Malinaw, makusog, manadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nagandamay ka mo sa OKPM, membro ka na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, 14 minutos bago alas 7 ng aga. Ano daw banwan? Ang pagdisarolyar ka nangingenot na isyu kan aldaw. Ang pagkuha kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Ano daw banwan? Sa 97.5 Bangon OK FM. Mga tugang, good morning. Inipon sinong amigo sa radyo si Dave Baduliano sa programang Ano daw banwaan. Alagad bago kan sa tuyang mayor na tema ngunya na aga. Susog sa pahayag kan na sarong bantugan na hagracer na nakaulay kan na OK FM kasudma. Baad po da abuton pang bulan na Hunyo bago magbalik sa normal ang presyo kan mga karning urig digdi sa tuyang lugar, partikularmente sa Camarines Sur, asin man sa Bicol Region. May mga region na dahil man apektado kan iisip, kaya normal ang presyo kan karning urig duman sa indang lugar. Pero digdi sa tuya, pamahal ng pamahal. Labi na sa 300 ang kada kilo kan karning urig. Samantalang ang buhay, inaabot na ng 180. Ay sa partikan mga nagatama ng urig, maray mangkutan ng barita. Kaya lang ang presyo kan bahog sa kaiba pang kaipuan sa pagkatama ng urig, dahil mambaga nagbabago. Ini pong pagsakit ka na sa tuwing mga kaimanwa sa pagbakal ka na kada kilo ng karning urig. Parti na ni ka na pagiging alarmista sa ka-overacting ka sa tuwing mga kaimanwa kan mga nakaaging bulan. Kita man sana ang nagaparsabing ang African swine fever, dahil man aktualmente nakakaraot sa salud kan tao, kung makakaning urig na apektado kanilang na yan, ano kaya tapik paragaradan ta? Dahil ita tinubod itong sabing rekomendasyon na ang gadanon sana si mga hubin na sagot si mga sadit. Pero itong mga anayo na dahil man apektado itada, magharali man yan na mga 40 kilos na yan, madaling magpaugbon. Ay ngunyan pati si mga anayon na ginaradanta, kun kan mga nakaaging 2 bulan nagpo ng mag-ataman para sa magiging anayon, ini po da maugbon ng mga bulan pang Hunyo. Imahalat pa kita ng mga 3 bulan para magsisinta kilos ang mga ugbon, ay abuton pang October, magbalik sa presyo ang karning urig, magbalik sa normal, ang karning urig digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Kaya po ining nangyari sa tuyang ngunyan, mag-serving pagirumdom na mandataan pagiging overacting, asin man alarmista, kung may mga hilang ang hayop na nadidiskubre, digdi sa tuyang lugar. Bueno, sa tuyang mayor na tema ngunya na aga. Sa pag-aadal ka na Department of Health, mga nasa 40% pasanaman kan mga Pilipino, ang preparado mag-ako kay ni mga bakunang maarabutan na digdi sa Pilipinas sa maarabot na aldaw. Ang rason, kaniguan na mga Pilipino ang maarte. May mga nagasabing, hamu ko nga kayanta, baaday ko kayahon ang side effect, oras na ako matulukan.
Habo ko nga kayanta, made in China, babakalon ka na gobyerno. Habo ko nga kayanta, hawa ko nga da ituod na pagpara-ineksyonan ni ko na ano nga bakuna. Kaya mali kayo na sana ko. Ini po, medyo pangit na sinyales. Nasa tuyang nga gobyerno naghingo nagdidisponer ng kwarta. Haros garo na alabado ang sa tuyang nga gobyerno para makakuha kan mga bakunang ini. Kita malugod ng mga Pilipino, kaniguan na arte. Habong ako na ining maarabutan ng mga bakuna na para man sana sa tuya. Ang gobyerno naglalapigot para makakuha ng kwartang ikabakal ng bakuna na itatao pa nga sa tuyang libre. Mayo man na gastos. Kundi baad po da 40% sana ang mamuya magpatudok oras na mag-arabutan na ang mga bakuna. Ang dapat na maging reaksyon ka na gobyerno sa mga habong magpatudok, di dahil ang tudukan talang si gusto. Dahil pag piriton na siyabo, tabaad kung ano pang epekto yan sa hawakan sa tuyang mga Pilipino, sa tuyang mga kababayan. Kasi gusto magpatudok, mas marami. Siyabo, di dahil. Dapat marilisar ta na dapat bumalik na kita sa normal. Na pag may nag-positive sa sarong lugar, enterong ila-lockdown. Ang mga tao, apektado, ang negosyo, apektado, ang enterong pagbuhay, apektado. Dapat bumalik na sa normal ang mga Pilipino na may nang dapat ikatakot kung nag-attender ng mga telepon, asin kung nag-attender kan mga okasyon. Dapat may ng kaaditan, makabalik na kita sa normal. Kundi may mga kababayan kita nga maarte sa tao ka na paglapigot ka na gobyerno, ihabutang akoon. Inot na inot may man na gobyerno maisip ning maraot para sa mga tao. Kung araw ka ni an attitude, si habo di da itudukan, bahala man sinasaboy ninda. Si mga gusto magpatudok, isa nang tudukan, tapangit na senyales kung ang gobyerno, iyon ang maluhod sa pagiging maarte, sa pagiging pilosopo, asin man sa pagsayumang mayong karason-rason, kan sa tuyang mga kaymanwa. Aldaw Banwa, ang pagdisarulyar ka nangingenot na isyu kan aldaw, ang pagkua kan pulso kan banwaan. Digdi sa programang Aldaw Banwa sa 97.5 Bangon OKFM. Gusto ko, okay ka. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service.